seh. Ni thaizing thawhṭhan ni ni sunglawi dam tein a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Kei zong kaa lawm ngaingai. Biakinn pualpit hi ka phan ti lai lo tiin vancung khua tu in kan don hna lai ti khi Pathian nih a ka dawt. Hawi pastor tampi rianṭuantu an thih lakah Covid cu kai check natein Covid na si lo ti an ka ti natein Covid cu kan si ko. Kan zawt ka fak ngaingai i Pathian nih nundamnak Khrihfabu nan thlacamnak thawngin kan um caah Khrihfabu nan sinah kan i lawm. A hleice in kan nunnak a ngeitu Pathian sinah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin hi kan Khrihfabu thawngpang kan chat pastor nih a kan thanh lengmang tikah nikhat hnu nikhat Nihin zawtnak tlangrai in a ummi tampi kan um tikah khatlei cun ngaih a chia ngaingai, lung a fak ngaingai. Asinain khatlei in kan i ralrin ven hi a rak ṭha tuk ti te zong kha harnak nan ton bu ah kan ton bu ah kanmah kan nundamnak kan i kilven a si ti te kha hngal bu in nihin ah quarantine a ummi oxygen dawpmi le aa cawngmi vialte siseh cun inn i ai cawngmi vialte zong Siah cutin thazaang tu kha rak la ko usih. Damnak hmuh kan damnak kan duh caah kan dam khawh nakhnga kan i ralrinnak cung tu ah Pathian thluachuahnak a kan ai timi te kha nan sinah a dam lomi vialte hna nan umnak ah hmun in nak le a rauh hlan ah inn a ṭin khawhnak tu kha in pe hram ko hna seh ti kha Khrihfabu le nan pastor kan thlacamnak kha a si timi te kha dam lomi vialte nan sinah cucu biacah le lunglawmhnak le nan thazaang ṭhawnnak ding caah hun timh chih ka duhmi a si. Nihin ah thazaang pek dingin ka duhmi cu Jesuh lawnglawng kan damnak hi a si timi te hi i ruahṭi selaw ti hi ka duh. A hmasa bik ah thla ka cam ta lai. Kan nunnak a kan ngeitu kan Pathian, na min thangṭhat in na sinah thla kan cam. Nihin kan phak bal lomi na thawhṭhan dam tein na kan phakter. Na sal santlai nih nihin zawtnak le fahnak lakah kan damnak taktak cu Bawipa nangmah lawng na si timi tlangtar in na bia Khrihfabu sinah thazaang peknak ka ngeih tikah chimnak in a dongmi si loin chimnak pinlei ah na Thlarau Thianghlim na bia thluachuah na pekmi kha a dam lomi vialte caah damnak siseh law kan ṭhawnnak kan thazaang saram ko seh. Na Thiang Thlarau sawm bu in na Fapa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Bible ca ka vun rel ta lai. Makka 5, 26 in 29 ti a si nain 25 te kha tak lai. Cu hna lakah cu sibawi i a in a ṭha deuh hlei lo, a zual in a zual chinchin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a theih ve i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thichuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngalh. A bia Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah kan i ruahṭi dingmi cu Jesuh lawnglawng kan damnak a si ti tlangtar in thazaang pek ka duhmi a si. Nihin ah ramtang ah, sizung chungah, thonginn chungah zawtnak in quarantine ah tiin kan umnak ai dang cio, kan tuarmi kan harnak ai dang cio. Cu kan harnak cio in kan umnak ka hmun in damnak a kan pe khotu kan Pathian lawnglawng hi sawm si law kan Pathian lawnglawng hi au ko u sih. Kan ram a damter khotu kan Pathian, kan nunnak a ngeitu damnak a kan pe khotu kan Pathian, amah lawnglawng hi kan umnak ka hmun in bawmh hal ko u sih timi te kha sawm kan duh hna. Nihin ah zawtnak tlangrai nih a kan ṭhuat tikah hi zawtnak hi a fak ngaingaimi zawtnak a si. Cu zawtnak chungin nihin ah a dammi zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt ti kha Khrihfabu member pakhat cio nih kan cohlan i kan dam man Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim khawhnak lai a pakhatnak ah kan sawm hna. Zeicahtiah damnak hi vawlei fimnak le chawva in cawk khawhmi kha a si lo. Chawva in cawk khawhmi siseh law mirum milian ngan tampi nih damnak hi an kan cawk kan ti hnga i misifak santlai lo cu zawtnak nih a kan tlunh zungzal hnga. Asinain nihin ah damnak kan timi nunnak kan timi hi zeitluk rum zongah fim zongah cawk khawh a rak si lo. Damnak a chawva in cawk khawh siseh law nihin ah COVID zawtnak hi COVID zawtnak in mirum milian ngan vialte ahohmanh an thi hnga lo. Dekṭha zong an thi hnga lo. Asinain nihin ah dekṭha lila an thi i mifim thiam mirum lila kha tampi an thi. Nihin zawtnak hi damnak si vawlei ah um lo ti si. Cu damnak si a um lomi kannih Khrihfa kan caah cun kan Pathian lawnglawng hi damnak a si ko. Cucaah cun vawlei ah damnak si sibawi thiamsang nih hngalhna lam an si law kan nunnak a kan ngei i a kan sertu nunnak thaw a kan hrawmtu kan Pathian damnak kan ngeih ko caah lungdong lo tein kan Pathian hmaiah kun ko hna usih. Damnak vawleicung chawva in cawk khawh a si lio zia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimh. Matthai 16 26 binak ah kan theih zungzalmi Mi nih vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sung ṭung ahcun zeitel a miak hnga maw tiah a ti. A miak lai lo. Bia a nunnak kha zeihmanh a caw ṭhan kho lai lo ee tiah a ti. Nihin ah kan nun man kan dam man hi vawlei cung chawva in cawk khawh a si lo tiah kan Pathian nih a ti. Minung nunnak hi chawva in cawk khawh a si lo, damnak taktak hi chawva in cawk khawh a si lo zia kha kan Bawipa Jesuh Khrih tein a kan chimh. Minung kan damnak taktak cu Pathian lawng kha a si timi te kha kan hmuh. Salm 49 7 8 ahcun minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah kha aa tlan kho lai lo. A nunnak man a chamtu cu Pathian lawnglawng a si ee tiah a ti. Minung kan nunnak kan damnak cu Pathian lawnglawng a si ee tiah a ti. Cu bantukin nihin ah vawlei ah minthang taktak a simi Europe ram ah nan theih cang lai. Cucu vun nolh ṭhan ka duh. Sibawi thiamsang taktak ti an timi an i bochan ngaingaimi Dr. Julian Irvin timi nih tete a khanmi te. Nihin ah vawlei ah damnak si um ti lo. Khrihfa a si lo natein Khrihfa a vun can tikah cun hihin tete a khan. Dr. Julian nih a timi cu, Arwen nih a timi cu, ka zuk hlan, kaa hrin ṭhan hlan ahcun sibawi te hi a sang bik bak ah kan i ruah tiah ti. Dr. te bak ah a sang bik, a fim bik tiah kan si tiah ka ruah tiah a ti. Keimah hi ka thiam bik i keimah ka sang bik sibawi ṭha ka si tiah ka ti tiah a ti. Cu lio ahcun COVID zawtnak kum thong hnih kum 19 a vung chuak ciammam i ka sinah mi tam tampi an ra COVID zawtnak an si. Nikhat cu Khrihfa an ra i ah COVID zawtnak a si ti ka thlop i damnak si ka hngal ti lo tiah a ti. A poi lo kan Pathian damnak a si ko tiah ka ti ti ka nih chuak tiah ti. A ṭin i a hnu ah kan i tong i a thi lai tiah ka tim cu a dam ko tiah ti. Ziah na dam maw? Ka dam e. Sibawipa na min a thang tuk nain na ka dam kho lo i ka Pathian nih a ka dam tiah a ti. Cun Dr. Irwin nih a timi cu hitin tete a khan. Ka hrin ṭhan hlan ahcun keimah hi minung nunnak a damh khotu ka si ti ka ruah. Asinain ka hrin ṭhan cang hnu hnu cun Pathian ka vun zumh le cangka te cun minung zeihmanh kan si lo hi minung damnak cu Pathian kut ah um taktak timi hi cu mipa kut mipa nunnak cun kai fiang e tiah a ti. Nihin ah Khrihfa ka can cu COVID zawtnak damter kho lotu sibawi ka sinak hi Pathian lawng damtertu a sinak kha kai fian caah nihin ah Khrihfa ka lut. Damnak taktak a ngeitu cu kan Pathian lawnglawng a si. Khrihfa Pathian lawnglawng a si tiah Dr. Julian Arvin nih tehte a khanmi te. Cucu hrawm kan duh hna. Chim ka duhmi cu nihin ah damnak taktak hi sibawi nih kan ngei kho lo tiah a ti. Minung damnak taktak a tuah khotu a ngeitu cu Pathian lawnglawng a si ti kha mi zapi theih hngan bak ah amah nih tehte a khanmi kha a si. Cucaah cun zeitluk i kan zawt kan fak zongah sibawi kut ah damnak cu a um lo. Damnak a ngeitu cu kan Bawipa Pathian kut ah a um i cu Pathian bochan bu in sibawi kan panh i si kan din i kan cawl kan canghnak cungah damnak tlamtling a um timi kha kan hmuh. Bawipa nih zeitluk dah kan dawt? Nihin ah a dammi hna kan dam man hi Bawipa sinah lunglawmhnak bia cu lo ti. Nihin ah kan dam lo tikah oxygen khuakip ah kan hlam i kan nun pehtu dingah oxygen kan i tuah. Nihin pastor rianṭuanṭi hawi cheukhat cu oxygen tam natein oxygen nih an nun khamh kho lo i a kan liamtakmi an um. Nihin ah zong hi oxygen ka dawp ve. Kan chat pastor nih zarhkhat chung zarhhnih chung a ka hlanh tikah oxygen ka dawp i oxygen kan nunnak caah zeitluk dah a ṭhat a herh. Cutluk a rak ko na tein damnak tak a kan pe kho lo. Zei ruangah Pathian lawnglawng damnak a rak sinak kha a langhternak kha si ko. Kan nupa in kan zaw i kei kha kan chat pastor te oxygen kai tung bawinu ting thum man kha kan hlan i zan khat ngai in kan hlan i damlo pa cun keimah nih khan ka tun tikah ka vun tun i nazi ka zoh i thum man cu kan hlan i thong kul le thong ngan kan hlan i nazi a dai a dih mu cu ka tho i ca ka ṭial nazi pali ka dam lai mi thawngṭha ka chim te lai ti ka ti. Kha ka vun tuak i nihin ah ka vun tuak i minung kan nunnak caah Pathian nih zeitluk in dah oxygen man lo tein a kan pek timi ka ruat. Babawi nu nih nazi pali chung oxygen ai tunmi man cu 25 thong 20 thong nga kan dih. A dam hlei lo i sungah kan kalpi ṭhiamṭhiam. Nazi pali ah thong 20 le thong nga kan dih i nazi 24 ah cun ka vun tuak i zeizat dah a dih ti si ahcun ting 500 le ting 40 le ting 7 le thong 50 zan khat lawng ah kum khat ah a dih kha ci te khan pa ca kha si ko seh. Oxygen nazi pali te zan khat kan i tun i thong 20 le thong nga kan dih. Kum khat thong 20 le thong nga in nazi pakhat nazi li kan tuak. A le ting 45 a dih. Kum khat kan nun thaw kan dawpmi, thaw kan chuahmi man kha oxygen in keimah thuak tuak in ka hei tuak sawhnak hmanh ah ting zaruk deh dengmang man cu. Cu kan dawp man cu zeitluk in dah Bawipa kan ca a ṭhat ti kha ruah ahcun Bawi khawh hrimhrim ding hi a si lo. Kan dam man Bawipa sinah lunglawmh biachim hi daithlang hrim usih timi te kha. Chung i ka lut nan sinah tehte khaan ka duhmi a si. Thawngṭha zawt phanmi a si. Dap a fuh ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiak. Sibawi a panh a fuh a kawl lengmang i nikhat zarhkhat thlakhat kum a liam lengmang i damnak a hun hmuh lai ti ahcun kum 12 a rau. Kum 12 chung pakhat damnak hmutu ah sibawi thiam sangsang kha damnak a hmu lo tiah ca nih an chim. Ai ah a chawva vialte tiang a dih dih cang. A lung a dong tuk, a van ang tuk. Hihi nihin ah ka hun ruatmi cu nihin chut ngaingai. Kan thi cuahmah, kan thi cuahmah a fawn. Lio ah nun kan duh dam kan duh fawn. Sibawi ong pek a si. Hi leng damnak si um lo ti fawn. Lo ngai. Damnak cu kan duh i cu a si in kan damnak khoika hmun hmanh khoika khoika hmun hmanh ah minung kan nunnak ca damnak taktak a um lo ti kha a lang. Zeitluk in kan rum kan ngeih zongah nihin ah kan i thlopbil len zongah kan cah damnak kha um kho lo. Minu he kan i lo ngaingai. Cu lungrethei vansang i a um lio ah minu nih thawng a theihmi cu Nazareth khuami Jesuh mi nih mizaw phun zakip a damter hna. 38 mizang a damter, mitcaw a damter, mithi a thawhter, zawtnak phuntling a damter Jesuh nih kha mi nih an chimmi kha a theih tikah cule cangka tein a lung a dong i a van a san lio cang. Thazaang petu bia hun theihmi cu Jesuh lawnglawng damnak a si. Aw, mihi Jesuh hi a puanki te ka tongh hmanh ah ka dam hrimhrim lai tiah cu thichuak minu nih cun a hun zumh. Cu le cangka te cun minu cu a tho i Jesuh puanki mi karlak tein aa ten a va tongh. A tongh tikah 29 ahcun Cuka hmun le cuka caan te ah cun a thichuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha kai hngalh tiah. Kum 12 thichuak nu zawtnak sibawi thiamsang nih an damh khawh lo hmanh ah damter khotu Jesuh a um ti kha a theih tikah cu Jesuh cu a fuh i a panh tikah a puanki te kha a toh i minu nih damnak tlamtling te kha a hmuh ti kha hi Baibal cang nih a kan cawnpiak. Nihin ah zawtnak ṭihnung nih a kan den cuahmah lio ah lungrethei le vansang in kan um cuahmah lio caan ah kan nunnak ah a herh bik cem te kan damnak ding caah kan herh bik cem te a simi damnak zeitindah kan hmuh khawh lai? Kan lungrawh lio caan ah, oxygen kan dawp lio caan ah, kan van a san lio caan ah kan herh bik le kan duh bik cio te cu kan damnak taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng kha a si ko. Kum caan saupi a zaw cangmi thichuah zawtnak in kum 12 reru a zaw cangmi nu zong kha damnak hmuh duh in sibawi tampi a panh nain dam hlah hmanh sehlaw damnak a ngeitu Jesuh ka ton ahcun ka dam hrimhrim lai tiah a ti tikah a ngaihchiah a chawva cu dih ko hmanh sehlaw Jesuh cu a fuh i a puanki te a tongh tikah cun chikkhat te ah damnak a hmu ve ko. Nihin sibawi te kan caah si sivai damnak kan caah um hlah hmanh sehlaw damtertu sibawi Jesuh nih a kan hngah ko ti kha kan thinlung um seh. Na zawt lio ah na lungre theih lio caan ah minung sibawi thiamsang fu a ṭha nakin a ṭha nain khanak in a rak ṭha deuhmi cu kan Pathian lawnglawng hi kan nunnak caah hnangamnak a kan petu damnak a kan petu cu amah lawnglawng hi a si ko. Cucaah cun nihin Khrihfabu sizung chung ah ummi le quarantine chung ah le dam loin aa cawng in ummi vialte kan caah si le ai damnak um hlah hmanh sehlaw thinghmui zawtnak phuntling zawtnak phuntling a damter khotu mithi a thawhter khotu a kan dawtu Jesuh kan sinah um ko. Amah lawnglawng hi kan damnak a si. Cucaah cun amah hi fuk in panh ko usih. Kan dam hrimhrim lai timi te kha sawm kan duh hna. Cu bantukin zei ruangah dah minung hi Jesuh lawnglawng kan damnak a si timi te kha vun chim ta ka duh. Zei ruangah dah minung nih Pathian lawnglawng hi kan damnak a si tiah kan ti khawh? Genesis 2:7 kan zoh tikah minung cu Pathian nih a kut in sermi kan si. A kan ser i vawlei minung ah a ser tikah pungsan muisam kut le ke a tling dih na tein a nung lomi kha Pathian nih thaw a vun pek tikah cu tlak i sermi vawlei sermi pungsanpi cu a hung nung. A nun lawng si loin a sermi thingkung ramkung vialte kha nangmah ca a si tiah a ti. A nungmi saram vialte hi nangmah nih zohkhenh hna lai, ei le din awkah kan pek tiah a ti. Cu bantukin cu mi cu a hung nung i Pathian nih a pekmi nunnak pumsa a simi cu vawlei ah a ton a len tikah a nunnak ca a herhmi zeizong vialte kha Pathian nih khua a khanpiak. Cucaah cun David nih Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si ko, tiah a ti. Bawipa lawnglawng hi kan zeizong te a si. Job nih minung hi zeidah a si i hihi hin ko hin na hna karah na kan tenh. Kan zawn na kan ruah tiah a ti. David nih a ti ṭhanmi cu Bawipa nih minung hi zei a si a zawn na ruah? Minung fapa hi zeidah a si i a biapi ah na rel? Minung hi zei ko dah a si a biapi ah na rel? Tiah Pathian nih minung a kan cawm, a kan zohkhenh, damnak a kan peknak a ruang zeidah a si? Amah kut chuak in sermi minung, a thaw hrawmhmi minung kan si caah. Cu a thaw hrawmhmi minung cu phundang i kan chim si ahcun minung chungah Pathian a nung. Nihin i kanmah kan si lo. Paul nih a nungmi cu Khrih a si tiah a ti bantuk te khan kan chungah a nungmi cu Pathian kha a si caah cu Pathian thaw in hrawmmi a nungmi kan si caah Pathian nih lohtlau le thih lo kha a kan sian lo. Cucaah cun 70 80 nan nung lai. Tiah Moses nih cun Joseph nih cun a ti. Cun Pathian nih cun 120 nan nung lai tiah a tinak kha a ruang cu tartlung te bak nan nung lai, nan dam nan ṭhawn a herh tiah a rak tinak zei ruangah dah minung a dawt ti si ahcun a sermi minung kan si caah cu sermi minung kha Pathian nih a dawt i a kilvenmi a si. Cucaah cun cu sermi minung cu zeitluk in vawlei sibawi thiamsang si ko hmanh hna sehlaw zeitik hmanh ah a dam kho lai lo, a donghnak taktak ahcun ti kha a lang. Thil kan sermi cu a sertu lawnglawng nih zeidah hihi a bau ti kan hngalh bantukin a kan sertu Pathian lawnglawng nih kan herhmi le kan damnak kha a ngeih khawhmi kha a si. Cucaah cun ni ni caan ah kan damnak Jesuh a si, Pathian a si tiah kan ti khawhnak cu a kan sertu Pathian a si caah a kan sertu nih a duh ning tein a kan ser bantukin 120 nung seh, 80 nung seh tiah a titu cu amah a si ko. Amah nih nung seh a kan ti ahcun kan nung lai. Nung hna hlah seh tiah kan ti ahcun Job 34 chungah a chim bantukin tiksa vialte cu a rawh tikah cun thlarau cu a ngeitu Pathian nih a lak tikah an cu vawlei ah a cang ko tiah a ti bantukin Bawipa nih a kan pekmi thaw le tang kha a lak a si ahcun kannih cu vawlei ah khan a cang dih lo te kan si. Chim duhmi cu Pathian nih a kan hrawmhmi thaw te kha a lak ah khan cun minung cu a thi ko. Ngakchia a si zongah upa a si zongah Bawipa hnatlaknak thawng lawng in a nungmi kan si. Bawipa khuakhannak thawng lawng a nungmi kha kan si. Cu cam Bawipa tel loin kan nung kho lo ti kha nihin ah Jesuh lawng kan damnak tinak nih khan a langhtermi kha a si. Cucaah cun nihin ah Khrihfabu nan sinah thazaang pek pial kan duhmi hna cu na damnak ding ka damnak ding cu Jesuh lawng kha a si. Zeicah a kan sertu, a kan ngeitu amah a si. Amah kut cung lawnglawng ah damnak le himnak cu um. Pathian nih sibawi sayamah a hman i si a hman lawnglawng ah minung ca damnak kha a si. Bawipa ai tel lo ahcun vawlei ah khoika hmun ah damnak um lo. Bawipa ai tel ahcun nawncek te zong kha mitcawpa khuahmuhnak kha a si ko. Ti hna zong damnak an si dih ko cu. Cucaah cun ni hna thazaang pek forhfial kan duhmi hna cu Jesuh kan damnak a si tiah kan ti tikah Jesuh nih sual lam ngei lo in a kan damter lo. Sual lam ngei te pehtlai hniahmah tein a kan kilven i siter a kan duhmi kha pehzulh a duh caah damnak taktak cu Jesuh sin lawngah kan Pathian sin lawnglawng ah a um. Cucaah cun vawlei ah zeihmanh porhlawtpi khawh awk um lo, bochan awk um lo, bochan awk le hngatchan awk kan Pathian lawnglawng kha a si. Cucaah Jesuh lawnglawng hi kan damnak a si. Zeitluk in kan lungre theih zong kan vansan zongah Jesuh kha fuk si law, Jesuh kha pan ko usih. Jesuh lawnglawng kan damnak kha a si. Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Kan fanu nih hla in a hun ka bawmhnak caan si lai.